Caritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, July shata 15 ya laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata shangan ta praw 1 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum e yung e shawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 25 kaw nna 27. Dai aten hta Madu Yesu gaw sumsing lamu hte ginding aga madu wa e, ngai nang hpe shakawn kungdawn nngai law, kaning rai nme law, hpaji rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw na ndai lam ni hpe makoi magap da timung, ndai lam ni hpe nang kaji zawn re ai ni hpe nang madun dan ndai. Rai nga ai, Wa e, ndai lam gaw nang ra sharawng ai lam rai nga ai. Nye Wa gaw arai yawng mayawng hpe ngai hpe ap ya ni ai. Wa hta kaga, dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai. Wa hpe mung kadai kasha hte Kasha e mung jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, kadai mung n chye lu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, kabu gara shiga hpe myit grit nem ai ni hkap la lu ma ai lam hpe na chye la lu ga ai. Dai ni gaw san pra ai Bonaventure a poi shani mung rai nga ai. Madu Karai Kasang hpe kaji kadun ai ni zawn, shagrit shanem ai myit masin hte sit shang nga ga ai kun? Shing n rai yang, tinang a tingkyeng chye madat ai a ntsa e hkam sha shingbyi nga taw ga ai kun? Dai lam ni hpe san sagawn yu na matu, dai ni na chyeju mungga hta anhte yawng hpe saw shaga taw nga ai. Madu Karai Kasang sharin ya ai, tengman ai lam hpe, janmau ningtawn ni hpe lu madu da ai a ntsa e, lakap nna chye madat ai hku n re ai sha, Madu Karai Kasang hpe madat mara ai, kamsham ai, bai ap nawng kamhpa ai lam ni hta she madung rai nga ai hpe, Madu Yesu dai ni e ja ja kalang mi bai tsun shadum nga sai. Shing rai, kaji dik ai masha ni gaw Madu Karai Kasang hpe shanhte ra nga ma ai hpe chye hkap la nna, myit masin salum chyinghka hpe shagrit shanem ai hte hpaw malang da ya nna, shaman chyeju ni hpe hkap la nga ma ai. Dai majaw, shiga madat ai nu wa hpunau ni yawng hte e, san seng chyoi pra ai asak prat hkrun lam gaw, anhte gade daram chye na ga ai kun, ngu ai hta madung n re. Karai Kasang hte masha lapran e tsawra myit gade ram matut nga nga lu ga ai kun, ngu ai kaw sha madung nan rai nga ai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten hta gaw, Sanghpaw Lahpun a hkamja lam akyu jaw ya lu ai hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Sanghpaw si hpe masha shagu sha ga ai rai tim, Sanghpaw Lap hpe sha chye ai masha n law ai. Si shatai akyu jashawn jai lang chye ai masha ni nau n nga ai. Sanghpaw si akyu rawng ai zawn, Sanghpaw Lap Grau nna, Sanghpaw Lahpu na lap gaw, tsi magawn kaja tai ai majaw, masha nkau mi akyu jashawn jai lang nga ma ai. Tsi hpaji madang grai tsaw sai. Prat dep ladat ni hte tsi tsi hkam la mai sai prat re nga tim, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, matsan yak hkak ai masha ni law nga ga ai hte, tsi rung tsi gawk sa madun na yak hkak ai, tsan ai shara ni hta shanu nga ai ni mung grai naw law nga ga ai. Dai re majaw, shingra malu masha, tsi hkrung tsi nan hpun ni hpe chye tawn da nna, ra ahkyak wa ai ten hta, akyu jashawn jai lang chye ga ai rai yang, ana ahkya law law hpe tsi shamai la lu na re ngu kam ai. Rai yang, ndai Sanghpaw Lahpun gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, gade daram gara hku akyu jaw nga ai kun ngu ai hpe, dai ni anhte hkaja la yu ga. Grau nna, Sanghpaw Lahpun a lap gaw, tsi tai ai nga nna tsun da nga ai. Sinwop mawng kyensa ana, shatkan mawng kyensa ana hte, kaga mawng kyensa ana, hpan amyu myu hpe, Sanghpaw Lahpun a lap hte mai tsai lu ai. Sanghpaw Lahpun hta na lap hpe hka hte shawng asan rai kashin kau nna, ntsin shup la u. Kai htum asan re hta htu abraw nna mung shup la mai ai. Dai ntsin hpe jahpawt shana, hpalap gawm kaji mi daram rai, shata mi jan daram na hkra lu jang, mawng kyensa ana hkyam sa wa lu ai lam, tatut jai lang nna, mai tsai mat ai masha ni, sakse hkam tsun da nga ma ai. Kyensa ana byin ai masha ni law law wa, sanghpaw lap ntsin shup lu ai ladat hte, tsi shamai la ai hpe mu lu ai. Masha shagu, mai nan mai na re ngu n lu tsun tim, kaja wa hkyam sa mai tsai mat ai masha ni nga nga ai. Sadi la chye ra na hta, sanghpaw lap shup ntsin gaw, grai hka ai re majaw, lawan mai mayu ai myit hte, grai law hkra n mai lu ai. Tsi hpe tsi zawn jai lang chye ra ai. Bai nna, ma hkum rai taw ai ni mung, n mai lu na lam, sadi jaw tsun da nga ai. Ban si grai law tun nna, mai mayu ai masha ni, sanghpaw lap hpe jan kaw di galam dau, hkraw ai hpang, kayup mani shingmun la nna, hka hte kayau nhtawm, myi man kaw chya ya jang, ban si mai ai lam tsun da nga ai. Sanghpaw lap gaw lusha rin kaja ai akyu hpe mung jaw ya lu ai. Sanghpaw lap hta rawng ai dat gaw lusha rin kaja na matu n-gun jaw nna, lusha sha mayu ai myit hpe shabyin ya ai. Ma ni hpe sanghpaw lap shup ntsin jaw lu ra wa ai masa byin wa yang, sanghpaw lap katsing hpe shup la nna, hka hpunlum hta jum loi mi bang rai jaw lu na matsun da nga ai. Twilun tukwi ngu ai saihpau mahkrawng ana byin yang mung, sanghpaw lap ntsin hpe tsi shatai lu mai ai. Sanghpaw lap pa manga daram hpe hka lita ka-ang hkup hte shadu lu u, hkyam sa mai tsai lu ai. Kyensa ana matu, sanghpaw hpun kaw na pru ai naw mung, tsi kaba tai ai lam tsun da nga ai. Sanghpaw lap gaw, mi sha tsun ai hte maren, mawng kyensa ana matu, tsi kaba rai nga majaw, sinda shan kyensa, sinwap kyensa, pujat kyensa, sin kyensa ana ni a matu jai lang mai ai. Masha langai hte langai, tsi shatai jai lang ai ladat n bung ai mung nga na re. Nkau mi gaw, hpahka zawn shadu lu yang, tsi atsam grau rawng ai nga nna mung tsun nga ma ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai sanghpaw lap gaw, nbung hpe dang ai, minyep a matu kaja ai, jit sa hka hkaw kaja ai, sai san shangun ai akyu ni mung jaw ya lu nga ai. Naw kya hkalung ai sanghpaw lap hkalung hpe, wan hte galip kakang nna, shing n rai, hka hpunlum hta kaprawng la nna, sha ya rai yang, nbung rawng kan shabung ai, salum ana hte n-gup n mu ai hpe, mai tsai hkyam sa shangun ai. Dai majaw, lahpet tuk kayau hta, sanghpaw lap hpe hka hpunlum hta kaprawng kau, shing n rai, wan ju galip la nna, ahpa hpa rai mawt bang sha ai rai yang, nbung rawng kan shabung ai, yup n mai ai lam ni n byin sai. Na machyi na wu ai, na kata kaw na nbung pru ai lam ni byin ai rai yang, sanghpaw lap hpe chyingnam sau hte kayau nna shakap ya mai ai. Wunma hpye nna bum machyi yang, sanghpaw lap hte hkayawp da ya mai ai. Sanghpaw lap gaw, bakteria ana kanu ni hpe jahten kau lu nna, hkumhkrang kata cell ni grau kaja wa hkra galaw ya lu ai. Shadang la ni hta byin law ai, jit sa yak, jit hti hti nna, di tau ba bum machyi ai rai yang, sanghpaw lap naga hpe wan hta hkat hkra ju kakang kau nhtawm, hka hpunlum ahpraw a kahtet re hta kayup bang nna, hpahka gawm kaji hte lani mi masum lang rai lu ya mai ai. mashi machyi ai rai yang, sanghpaw lahpun lap pa masum mali di la nna, mashi hte kan hkayawp nna yubu, nyep yubu, mashi machyi hkyam sa mai tsai mat lu ai. Wa latung sha ai, wa nnin hpye machyi ai rai yang, sanghpaw la lap hpe di jahkraw da nhtawm, shingmun mani la nna, wa set ya ai rai yang, mai tsai lu ai. Pu shaw, jahkye shaw ana lu ai masha ni, n mai hkraw ai rai yang, sanghpaw lahpun ginlang hte lap hpe htu apraw nna, lu ai ntsin hpe pu shaw, jahkye shaw ai shara hta chya ya mai ai zawn, sanghpaw lahpun a pu hpe shadu kaprawng nna, kayau sha ya mai ai. Hpyi htat htat rai, hpye kaya ai rai yang mung, sanghpaw lahpun alap hte ginlang hpe htu apraw la nna, hpyi htat hpye kaya ai shara hta shakap da ya jang, hkyam sa mai tsai mat ai ni nga ai. Sin bum ai, hkumhkrang hta bum ai, sinda chyat jahkru n mai hkraw ai hte, kensa ana ni a matu, sanghpaw lahpun alap hpe ntsin shup lu nna, mai tsai mat ai ni mung nga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpan da ya ai tsi hkrung tsi nan hpun ni law law nga ai hta na, ndai sanghpaw hpun mung langai mi lawm nga ai re. Sanghpaw lap hpe tsi shatai jai lang nna, mawng kensa ana kaw na lawt wa ai masha ni, hkyam sa mai tsai wa ai masha ni law law nga ai hpe, na lu, chye lu nga ai. Bai nna, sanghpaw lap, sanghpaw naw ni gaw, hpyi kaya ana hpe grai mai shangun ai mung rai nga ai. Ning ngu tsun dat yang, machyi ai masha shagu, mai nan mai ai ngu tsun mayu ai gaw n re. Tinang hta byin hkrum sha taw ai machyi ana masa, tinang hte htuk n htuk, tinang a hkumhkrang hkam jan lu ai atsam ni hta hkan nna, machyi masha langai hte langai gaw n bung na re. Tatut nan, machyi hkyam sa mai tsai hkam kaja wa ai ni nga ai zawn, masha nkau mi chyawm gaw, mai tsai hkam kaja wa ai lam n nga ai. Gade kaja ai tsi rai tim, masha shagu hte n htuk ai hpe mung, chye na da na ra ga ai zawn, tsi hpe tsi zawn di nna, lusha jai lang chye ra na mung, ra ahkyak ai lam hpe kahtap tsun shadum mayu ai. Wunpawng myu sha ni yawng, tinang a makau grup yin hta nga ai, shingra tsi hkrung tsi nan hpun ni hpe, akyu pru ai hku, akyu jashawn jai lang chye nna, asak lu ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Edin jau ginwang hta nawku hpung masha marai 49 n-gun shaja Sacramento hkam la ai shiga. Myitkyina Sara Sasana sagu rem wa, Wa Sara John Mungwan Lasam kaw nna, Julai shata 12 ya shani Edin jau ginwang sagu hpung masha ni hpang de e, sa kawan let laban misa hkungga nawng jaw ya ai hte, nawku hpung masha ni marai 49 hpe e n-gun shaja Sacramento jaw ya sai lam chye lu ai. Wa Sara Francis Dawdang kaw nna mung n-gun shaja Sacramento hpe jaw krum ya lai wa sai rai nga ai. Mai kaja ai lam ni hpe jawm galaw ra ai lam, magam bungli ni hta yawng jawm shanglawm galaw na lam, Wa Sara a mungga hta e hpung masha ni hpe n-gun jaw lai wa sai. Ga sau kaja kaw hkrat ai nli tum tai ra ai. Nli tum ni grai kat da timung, nkau gaw lungrawk hkan, lam hkan hkrat nna, nli tum kaja ni n tai mat ai lam, mungga hkaw tsun n-gun jaw lai wa ai lam chye lu ai. Jinghpaw Mungdaw Kambaiti muklung hta hka kaba ai majaw, gun rai htaw shalai ai lam ni, ga gyi ai lam matut manoi byin taw nga ai shiga. Jinghpaw Mungdaw Kambaiti muklum hte Sadung muklum lapran hta e marang matut manoi htu ai majaw, bum ni, lam ni gyi nna, myu kata hta mung hka ni shang nna, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai lam, Myitkyina News Channel hku nna chye lu ai. Ya na zawn byin ai gaw, hka hkawng ni pat mat wa ai, marang grai htu ai majaw, hka mung lawan wan n hkyet mat wa ai, ga gyi ai majaw mung, Myitkyina muklum de sa mung n mai mat wa ai lam, Kambaiti buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Miwa mung jarit gun rai htaw shalai ai muklum langai rai nga ai Kambaiti hte Sadung muklum lapran hta e bum ni gyi gyi ai lam ni byin ai majaw gaw, bu hkawm masha ni gun rai htaw mawdaw ni lai na matu yak hkak hkrum nga ai lam chye lu ai. Ya na zawn byin ai lam gaw, Nlung chyang htu shapraw ai magam bungli ni kaw nna kabai da ai ga shingbut ni a majaw re lam Sadung buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Lam hpe gaw lai wa sai ten kaw nna seng ang ai ni hku nna mai byin ai daram gaw gram lajang taw nga ai chye lu ai. Rai timung, marang matut manoi htu taw nga ai majaw, bum ni matut hkyi taw nga ai majaw, ya na zawn lai wa lai sa lam yak hkak jam jau ai lam na wa ai re mung chye lu ai. Ya ten hta lai wa lai sa na matu nkau shara hkan gaw koi yen lam ni hku nna mai nna, mawdaw kaji hte sengke ni gaw lai mai ai. Rai timung, mawdaw ka kaba ni gaw n mai lai shi ai lam chye lu ai. Rai timung, nkau shara ni hkan gaw koi yen lam mung n nga ai majaw, mawdaw ni sengke ni lai n mai lam mung chye lu ai. Kambaidi Waimaw lam gaw shaning shagu hta e ga gyi ai lam nga ai rai timung, dai ning gaw shawoi shaning hta grau sawng ai lam mung chye lu ai. Dai hta n-ga, Kambaidi Jahpui lam kaw na Shangaw mare hta mung marang kaba htu ai majaw gaw, lam ni gyi ai majaw, mawdaw ni wa sa lam yak ai lam mung chye lu ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe madat hkam la let, mingwi simsa lam lu la mu ga law. Ya ten shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shalai ya let, yungwi shi Jumzang Hkawng Naw mahkawn da ai, Nu Yen Wa Shingnyim Npu E ngu ai mahkawn hpe shingwi shapyaw ya na ga ai. Nmawk jaw aseng hta nga lai wa nna, ya loi jai lawk manga hta hpyen yen shanu nga ai Htawma Lazum Lahtoi kaw nna, myit dum nga ai Ahkai Jangmaw kaw hpang, Awai Kumbau Doi Ling, Miwa mung Shili hta ja gumhpraw tam nga ai Ahpu Pyita Lazum Gamsan hte Arat, Alat hte Teresa Lazum Lulu Awng, Hkuhkau Manang Lahtaw Naw San, Yangon kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai Aroi Lucia Lazum Roi Htoi ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kanau marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Toi San kaw nna, RVA shiga hpe madat hkam la nga ai kanu kawa, kahpu kanau, manaw manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga ngu, myit dum shakram dat ai hte, manaw manang langai hte langai a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju jaw ya nga u ga, matut na mung RVA de laika ka bang nga ai ni yawng, pu ba ai lam yawng hkoi mat lu ga, Madu Karai kaw na shalan shabran ai chyeju mung jaw ya u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Pawkpa kaw nna, ya ten hta magam bungli a majaw hkrun lam hkawm nga ai, manang rai nga ai Lahtaw San Awng, myit mada ai lam hta awng dang lu ga hte, hkrun lam ntsa hta angwi apyaw hte hkawm sa lu ga ngu, akyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Loi Ying Hai kyem hta shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten Japan mungdan hta ja gumhpraw tam shakut nga ai, tsawra ai manang jan Agnes Kareng Mai Ja ngwipyaw hkam kaja nga u ga, galaw ai magam bungli hta mung, awng dang ai chyeju hkam la lu nna, mai kaja akyu rawng ai hta jai lang lu ga ngu, ngai manang jan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya, kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Nu Yen Wa Shingnyim Npu E ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai. Nu yen wa a shingnyim npu e, anau ni. kaji ai hkrum rai tim, lu yen wa lit rai. An nau ni hpe tsawra dik ai nu yen wa, sak prat ram wa laika hpa hte jawng hte woi sa, jawng na bai du wa tsun kata, bungli ni galaw, hka ni shala shana shat woi sha. Yup ten du yang, tsawra sintai du let, sharin achyin la, nu yen wa a tsawra, shingnyip npu e pyaw la ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law, Karai Kasang hkam na shaman ya u ga. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghku nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hprit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hten kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shim lum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shim lum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.